Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one another. We bear yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, God, we give our hands. To your mission, God, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Vincent and Joan Thea, Dante and Lani Soriano, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Sikat, Franz Aldrin, Nina Aryan, and Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Arturo Lalic Jr., Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Rico, Bessie, and Chen Chen Duenas, Brian, Brenda, and Kobe, and Kurt Manlutak, BJ and Dali Manlutak, Martin, Sophia, and Vangie Manlutak, Edgar de Vera, Bong Sarmiento. For the speedy recovery of Esrelita Soriano, Wenceslao Canonero, Priscilla Aguilar, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Jordana Mesetti, Kit Villa, Joseph Gosum, Princess Serrano, Henedita Bituin, Apung Justa Aguanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Maria Layug, Rowena Manlutak, Betty Romero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Desmond Malik, Jobert Gosun, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Maribel Anjano San Juan, Remedios Bautista, Cherry Cruz, Lina Angeles, Renato Vitug, Ryan Galang. Kapaldanan nang Bobet Salonga. Para kareng kaladua da di Juana, Aurea and Jesus, Victor Santiago, Angel Daag, Jose and Candelaria, Antonio Bondoc, Carmen Pecson, Isabel Pecson, Elena Pecson, Ramon Ricafort, Lorenzo Jose, Lorenzo and Angela Pecson, Ernesto, Arturo, Maria Cristina, Jimmy, Riza, Peter, Lucia, Esperanza, Amelia, Felisa, Maria Paz, Crispin, Aurelio, Beatriz, Crescencio, Norberto, Gerardo, Valentino, Virginia, Jose, Dionisia, Arsenia, Jose, Esther, Kelvin, Ben, Amelia, Alejandro, Lourdes, Joselito, Eduardo, Mariano, Eduardo, Mercedes, Nicolas, Apolonia, Perfecto, Elena, Lorenzo, Aurelio Yumul, Maxima, Ernesto, Aurea, Jesus de Dios, Candelaria Dizon, Emilia Cordero, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentini, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancia, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Roberto, Cristeta, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandra, Rosalina, Villamor Junior, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camilla, Gloria, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Lourdes, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, at kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. Mayap a abak pu kekayu ngan. Pwede ta pung magumpisa king patio, magprosesyon tamu palub, sindian la ring metung tamung kandila. Salamat pu. Sound, sound. Ing Ginu datang ya kambe ning mayupayang sikanan, at munye sala karing mata ring sablang susuyu kaya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, king aldo iti makiabe ta ngan kang Jesus at Maria, anyang idaun ne at presenta ne ning Birhen at i San Jose ing anak da, ing Ginu tang Jesucristo, palub king templo. Uling iti kapagmasusyan taya ngan, kambe ning tula ipasiag taya i Jesus anting sulu ding kekatang bie, at matula tayang tukyan kekaba ning dalan antimo ing depatan nang Maria. Ganakan tamu naman ing kayabe nang Jesus at Maria, kailangan ta lang tanggapan ding krus king bie a datang kekatamu, uling iti ya ing dalan ning kasalpantayanan ding Kristiano, ing dalan ding tutu king sulu kang Kristo. I Kristo ing sulu ning bie at sulu ta ngan, lungub tang mitmung kapanayan at pag-asa king Dios. Sige pu, magprosisyun tana pung banayad keng Lord. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing tune sulu, potang magsalita ka, ing dalumdum babie dalan king sala ning aldo. Ing yatu yaninag na ing sikanan ning aslag mu, at malyari keng mie king sala ning lugud mu. Samantalang daralan mi la reting makasinding kandila kilub ning pisamban, bustan mung ding lupa mi at pusu sunlag la king kekang tula at ligaya. Kayabe ning Anak mu, gawan mu keng anak ning sala. Idayu mu kekami ing dalumdum ning pamikasala, at tairan mu kami painturu king alang anggang mung sala, kapamilatan na a kekeng dalan, katutuan at bie, ing sulu ning yatu, ing Ginu ming Jesucristo. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kanta tayu pung pasibayu ing Balen a Pari. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, king Ginu tang Jesucristo, na yang sala ning yatu, na paislagan na la ring pusu tamu king kayang grasya, king kayang lugud, at king kayang kapayapan. At malugud ta la pung labulan na ring kekatamung kandila. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pepayaslagan na katamu ning Ginu king kayang sala. Didinan na katamung sulu bang maging giya at sikanan tamu kabang maglakbe tamu keti king bie kayabe na. Manalangin tamu. O lubus a mayupayang Ibpa, i Kristong Anak mu, mikatawan yang taung alang-alang kekami, at midaun ya king templo. Itimawa no sana ring pusu mi king pamikasala, at iyatad na kami king arapan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. King banua, Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Lukluk ta pu at pakiramdam karing amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kaku. At ing Ginung kekong panintunan, bigla yang datang king keyang templo. Ing tubud a pagnasan yung akit, datang ya, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot, ninu ing malyaring makapibata king aldo a panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang lunto ne? Mengari ya king matapang a sabun, mengari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a anti ing taung manimuna at daralise king pilak. Nung makananung daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Ding ain darala ra ding memalen ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya antimo king milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ninu wari iti ngari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ulitan taya pu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding pasbul ning syudad a matua na, pakabuklat yu na la. Uling lungub ya ing ngari ning ligaya. Pakibat pu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginung mayupaya, tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Pakibat pu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding lumang pasbul ning syudad, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing ngari ning ligaya. Pakibat pu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya, ya ing ngari ning ligaya. Pakibat pu. Ninu wari iti ngari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Iti ya ing sala a pakilala king kekang dalan karing bansa, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban atuparan da di Jose at Maria ing yuyutus ning batas nang Moises at gampanan ing seremonia ning pamaglinis. Inya dela re ing anak king Jerusalem ban idaun de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kautusan na ning Ginu, ing balang panganeng lalaki kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu, anding iyutus ning kautusan na ning Ginu, kaparis a pati-pati o kaya aduang pitsun. Ating metung lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon, metung yang taung mayap at makitakut king Dios. Panayan na ing pamagligtas ning Israel. Ing Banal a Espiritu atyu kaya, pepabalu na kaya ning Banal a Espiritu ing e ya mate anggang e ne akit ing Kristu a pengaku ning Ginu. King agyag ning Banal a Espiritu, linub ya i Simeon king templo. Anyang ding pengari nang Jesus dela re king templo, ban daptan ing yutus ning batas, kimuna neng Simeon ing anak karing kayang takde at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, paburen mu neng painawa ining kekang alipan, ngening tiparan mu na ing kekang pangaku. Ikit da mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan ding sablang bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan karing pagano, at munye dangalan king Israel a kekang balayan. Mipamulala la ding pengari ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Binindisyunan nong Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda ibat king Dios. Dapot dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang sugatan ne ing pusu mu. Atin mu naman metung a propetisa karin ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel a ibat king tribu nang Aser. Metung yang babaing tutu nang matua, at keyutus neng 7 banua ing asawa na, kaybat mebalu yang 84 a banua. E bitasang mamako king templo, aldo't bengi sasamba ya king Dios king kapamilatan ning pamag-ayunu at pamanalangin. Ketang oras mu namang ita dinatang ya at pepasalamat king Dios. Migsalita ya tungkul king anak para karing manaya king pamagligtas ning Dios king Jerusalem. Anyang atuparan da na ing sablang aduanan ning batas ning Ginu, migbalik la Nazareth, Galilea, ing balen dang tibuan. At ing anak meragul ya at meging masikan, mebiasa ya, at ing grasya ning Dios atyu kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? E ko pa manuling arung kaya kanyan. Aru, kamua da kanyan kekatamu ring Thursday group. Dakal a linisan keng pepatak tang kandila, keng fo-floor wax-an da pu. Okay, biru mu pu ita. So, dakal a dakal pu salamat king pamanagun yu kaniting kafiesta na ning pamidaun ning Ginu king templo. Balu tamu pu ing bida kaniting kafiestan ing Ginu tang Jesucristo. Uling iting aldo nga iti, dela de king templo, pepalub de, at dinaun de king Ginu, antimong anyadua na ning batas nang Moises. At ing kaduang bida, ing Birhen Maria. Gimpanan na mu naman ing seremonyas ning pamaglinis, kayagnan na ning pamidaun king Ginu. Pero kalinuan tala pa mu pu rening bida nga reni. Sanita nang makaramdam homilya tungkul karela. Ila na parating bida. Paburen yu pung panupaya da pu, ilele ko saguli. Dingluan tamu rening aduang matua na atyu king templo itang aldo nga ita, at balamu, ngana ning ebanghelyu, inagkat no ning Espiritu, kinua de ing anak, memie lang, manalangin lang pasalamat king Dios, at menulala para keting anak. I Simeon ampo i Ana. Metung pung pamipareu karela, matua nong pareu. Kalupa da pu dakal kekatamung sisimba ngening abak. Matua na lang pareu. Metua lang manaya king pamagtupad ning pangaku ning Dios karela. Pero anggang matua la, lalakad la pa ampong masikan, masala la pa mata, at importanteng dili, mabie la pa kasalpantayanan. Masikan at mabie pa at maslag, anting sulung milalablab ing karelang kasalpantayanan. E la mesira lub, anggang matua na la, manaya la pa rin king Ginu. Itamu pu keni, dakal matua, ngaku pin pu, kayabe na ku. Neng lulub ku pu Shoemart o McDonald, sasabatan da na ku, e ku kanu pwede, matua na ku. So, e ke pu aliwa ing sarili ku, matua ta na ngan keni. At maniwala ku pu, ita ngan manaya tamu. Manaya tang magbayu ya ing asawa yu, manaya tang mayari no ring anak tamu, manaya tang salese ing bie tamu, manaya tang magbayu ing pilubluban tamu, manaya tamu magbayu no ring aliwang tau ampo ring kakaluguran tamu, manaya tang manaliwa ing sistema, milako na iting COVID, manalangin tamu maging mayap la ring manungkulan tamu. Dakal ta panayan keti. At metua ta nang balamu e la matutupad ding panayan tamu. Neng kai masisira ta na lub, maibug ta nang sumuku. Kapilan pa mu pu, atin kung bibindisyunan metung matua, masakit ya cancer, e ku balu pilan neng banua, 75 or 80. Ngana dugu kanaku, Amo, ngana, maibug na kung tumabug king Dios. Maibug na kung mua kaya, o't balamu pasakitan na ku kening sakit miras kanaku. Mekad itamu, ating mapilan siguru kekatamu, sira na lub, mimua king Apung Ginu, maghinakit king Dios, uling e la matutupad ding katuparan tamu at ding panalangin tamu. Pero ri Simeon ampo i Ana, e ku balu nung metupad ing panalangin da, pero mabie la pa kasalpantayanan. Masikan la pa pusu, masikan la pa kapanayan king Dios. At nanung sikretu da? Obat ila e la mesira lub? Obat ila menatili lang maniwala king Ginu? Obat ila menatili lang manaya king Ginu? Obat ila menatili lang mabie kasalpantayanan king Dios? Adua mu pung dahilan ing akakit ku. Di-describe de i Simon ampo i Ana, ngana, i Simon metung yang mayap a tau at makitakut king Dios. I Ana makanyan mu naman, metung yang mayap a tau at makitakut king Dios. Nanu pung buri nang sabian nita? Metung mayap a tau at makitakut king Dios. Subukan ke pung i-simplify. Atin kung abasang metung artikulu kanita, ngana, nung pangaras na ning bengi, apagmaragul mu at e mu pwedeng isalikut. Apagmaragul mu inggang gewa mu, inggang gagawan mu. Pwede mung ikwentu kang ma mu, pwede mung pagmaragul kang apu mu, at pwede mung sabian king Dios, "Teni itang aldo nga ita, milabas yang mitmung kayapan ampong alang takut king Dios." Kaya pu, neng kai kasi atin tang gagawan a e ta pwedeng sabian kang ma, pota mapaldu tamu. E ta pwedeng pagtapat kang tatang tamu, pota mabarug tamu. So, nung kalabas na ning aldo, mitmung kababan, Apagmaragul yu king Apung Ginu, Ginu, ini pu ing milyari, ining gewa ku, ining gagawan ku. Balu yu ngan pu, ala kung sasalikut kekayu. Then, pwede kong lumawe, maratna king Dios, uling mitmu kong kayapan at alang takut king Ginu. Amen? Amen. Amen. Kadua pu, bandang tauli pu, bandang tauli, e gana-ganang maghusga kekatamu, alang aliwa, nune itamu at ing Dios. Bandang tauli pu, bandang tauli. Ing lumawe, nung mayap ing gewa tamu, nung ustu ing gewa tamu, nung ala tang sasalikut, ala tang pirait a tau, bandang tauli, ing maghusga mu, it is a matter between you ampo ing Apung Ginu. Bandang tauli pu, ala ta nang pakialam maski nang sabian da ring tau. Ala ta nang pakialam maski nang isipan da ring siping tang bale. E ta na panayan, makananu da katang husgan ding aliwang tau. Bandang tauli pu, e gana-ganang gagawan tamu. Ing maghusga, itamu at ing Dios. At pasibayu pu, nung e ko tatakut, yang pang e gana-gana king Apung Ginu, nung ala kong kikilingan, alang sisipitan, e gana-gana lalantad yu king Apung Ginu, then matula kayu. Megi kong mayap at ating takut king Dios. At kalupa nang Simeon, pwede yung sabian, Ginu, pwede mu na kung papagpainawan. Agawa ku ing pepatupad mu kanaku. Amen. Amen. E ku pu balu nung akwentu ku ne kekayu ini. Minsan pu magmaneho ku kening dalan manibat San Fernando, Angeles. Karas ku pu sindalan, medyo ma-traffic. So, migmabagal ku. Ikit ke ing metung a matua, 70 years old ne siguru ita. Magbisikleta ya. Magbisikleta, banayad. Detang lumang style a bisikleta, e man racer, e man mountain bike. Retang lumang style a bisikleta. Kaybat keng gulut na, atin yang metung kaun. Kaybat keng arap na, atin yang balamu batu. Detang panayes. Potang tuknang ya, tuglung ne ketang kadena itang bato, dumurut ing bato, karin no tatais. So, siguru ing obra na ning matuang ini, manais yang kutsilyu o gunting. So, nikit ke pung magbisikleta, mabagal, linawe ke. Kaybat makasulat ketang kaun king gulut na, ding maragul a letrang, "Agyu ku pa." Ha? "Agyu ku pa," ngana. Matua ne, magbisikleta, manintunan, magobra, at pagmaragul nang "Agyu ku pa." Ing tau ngeni, maniwala ku, Edna Sia.